أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьюрметли жамаат, Аллагь къабул этсин, Аллагь, жумаларыбызны. Насигьатны башлагъынчагъа шунда Атикат деген къатын бар, бир уллу къатын, юртда турагъан. Таш ёл ягъадан юртдан чыгъып барагъан ерде, шо ерде Бурук, Бурлият деп бар. Шону уланы бар, Зайнетдин деп, шоланы анасы Атикат бажив деп, шо къатын кюйсюз. Ишге гетме буюргъан буса, Аллагьу Таала ахыратын тюзлесин. Къалма буюргъан буса, Аллагь савлукъ берсин, Аллагь. Нечик адамлары шону айта гелген, шо къатындан гечмекни тилей тура туруп. Аллагь гечсин, биз гечгенде йимик, Аллагь, о къатындан да, бизден де, барыбыздан да. Нечик де адам тилей туруп гелгенден сонг, Аллагь учун болагъан адам гечмеге тарыкъ, къардашлар. Биз гечгенде йимик, Аллагьу Таала гечсин, уллу къатын. Нечик де бираз савлугъу заты ёкъ буса ярай дагъы, шолай положениясы. Дагъы бугюн, Аллагь буюрса, Буйнакский исламский университет, Сайфулла Къадыны гьакъында, Арсланали адам даражасы оьр болгъур, Арсланали афанди юрютеген, ректор болуп. Шонда приём юрюлюп тура, къардашларым, улан яшлагъа да, къыз яшлагъа да. Шогъар яшланы салма сюегенлер, тогъузунчуну битгенлер, сонг, айтайым, къардашларым, 11-нчини битгенлер, яшланы, къыз яшланы, улан яшланы охума салмагъа ихтияр бар ва салсагъыз арив де болур. Неге десегиз, Буйнакский исламский университет белгили университет, оьзюню ичине кёп имамлар, алимлер чыкъгъан ер, баракатлы ер, устаз оьзюню башын тутгъан ер. О саялы, къардашларым, гелигиз, биз дюньяны ойлашып, бары да светский образование багъып къарамайлы, гьар ким оьзюню тухумунда, къардашларыны арасында адамы болмай къалмай, гьар гьалиги заманда, айрокъда, хасокъда яшлар, улан яшлар болуп, къыз яшлар болуп, илму билмесе, сонг Къуран билмесе, Къурандан пайы болмаса, адам ярамай. Мисал учун, адамны уьч-дёрт уланы да бар буса, шоланы арасында бириси сама, бириси сама алим тюгюл буса, илму охумагъан буса, къардашларым, гьалиги замангъа гёре ярамайдыр. Неге? О алим адамлар оьзюню тухумун, тайпасын шафаатгъа алагъан, оьзлени тангала къыямат гюн шо илму язгъан шакъы тиллери, оьзлени ручкалары, къаламлары алимлени, шагьитлени къанларындан эсе, гьадисге гёре, китаплар, шариат китаплагъа гёре, къардашларым, авур гелеген сыйлы амаллардандыр. Дагъы хирург адамгъа, адам гьар заман хирург адамгъа, яда буса профессоргъа гьар заман гьажатлы болмай чы, оьмюрюнде, яшавунда бир керен оьзюню юрек аврувуна гьажатлы болуп къалмагъа бола. Амма шо оьзюню шо бир керен гьажатлы болмакълыгъы да савлай яшавун, савлугъун къутгъара адамны. Шону йимик алим адамгъа адам оьзюню оьмюрюнде бир керен гьажатлы болуп къалмагъа бола, амма оьзюню ахыратын тюзлеп къоягъанда йимик. «Гьум сиражу умматик», – деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Жабрайыл малайик алимлени гьакъындан сёйлей тура туруп. Ол алимлер, деп айтгъан, сени умматынгдагъы чыракълардыр, ярыкъ береген, деп айта. Къыямат гюн къап-къарангы болажакъ, къардашларым, билебиз. Адам оьзюню уьюнде азгъына заман, азгъына заман бир айланып турасан, гече вакъти ярыкълар къайтып къалды. Ярыкълар къайтып къалгъан заманда къарайсан положениеге, бир абат, эки абат алып болмайсан, яда телефонгъа чабасан, яда фонарьгъа чабасан, бир зат этмек учун, бир мурадынг булан алгъа багъып абат алып болмай. Гьали энни представить этип къарайыкъ, къардашларым, къыямат гюнню. Къыямат гюн бары да халкъ, миллиардлар булан, миллионлар булан халкъ жыйылагъан заманда, къап-къарангылыкъда сен бир зат да гёрмежексен, сагъа ярыкъ берген ким болажакъ? Алим адам болажакъ. Аллагьны илмусун юрютеген адам. Юрютген адам, охугъан адам болажакъ. Шолай сени умматынгдагъы ярыкъ береген чыракълардыр деп айта алим адамлар. Уллу сююнч оланы къадарын билген, гьюрметин юрютген, абур этип, олар айтагъан ёл булан юрюген адамлагъа деп айта. Уллу адар шейдир, вайлудур ол адамлагъа, ол алимлени таптап, абурун этмейли, гьюрметин этмейли, гьакъларын билмейли, олагъа, оланы ачувландырып, олар айтагъан ёлларда юрюмей, терс ёлларда юрюп, оланы сюймеген адамлагъа да деп айтып, къоркъув да берген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Бу биз оьзюбюз илму охугъанбыз деп айтып берип, бизин макътайбыз деп айтагъан йимик тюгюл. Биз шу сёйленеген адамланы лап да осалыбыз, лап да тюбюндегилерибиз. Амма биз осал болгъан учун, къардашларым, Аллагьу Таала берген илму, илму айрыча зат. Илмуну юрютюп айланагъан адамлар да, кимге Аллагьу Таала илму берди буса, о да айрыча зат, къардашларым. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ этмеге сюйдю буса, шону динден англавлу этежек», — деп айта. Ай, факъигь адам этежек, алим адам этежек шо адамны, дин билеген адам, динни вопросларын, масъалаларын разбирать этип болагъан адамлардан этежек деп айта. Кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ этме сюйдю буса деп айта. Къара, шу ерине тергев этип къарасакъ, кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ этмеге сюйдю буса деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Алим адамлар, илмуну есилери, алай адамлар, оьзлеге Аллагьу Таала яхшылыкъ этмеге сюйген адамлар. Ай, яхшылыкъ сюйген адамлар. О саялы, къардашларым, шо бизге йимик, ва охугъанлагъа йимик, ва имамлагъа йимик, ва башгъалагъа йимик, къардашлар, яхшылыкълар болгъанны сюебиз сизин авлетлеригизге де, сизин уланларыгъызгъа да, сизин къызларыгъызгъа да. Адам охуйгъан заманда, бир заманда да, ола мен имам болурман, къади болурман, муфти болурман деп айтып берип, палан болурман деген ниятлар булан охумай. Аллагь учун охумагъа тарыкъ. Аллагь учун охумагъа тарыкъ. Аллагь берген дин. Шуну булан мен пайдаланайым. Шундан мен англайым деп айтып. Гьатта шариат булан бир-бир масъалалар болуп къала. Иннемей, хасокъда гьажгъа баргъан заманда гёребиз. Бир адам гьаж къылма деп гелген, оьзюню гьаж масъаласын до такой степени бузуп къоя бир-бирде гьажны масъаласын. Огъар башын къартылай къала, ону жыясан, муну жыясан, имамланы жыясан, акъча да берип гелген, акъчасын да харжлагъан, харжын да къайтармагъа да кюй де ёкъ. Нечесе керенлер бир адамны масъаласын тюзлемек учун жыйылмагъа тюшеген гезиклер бола, къардашларым, гьажда. Шону йимик Аллагьу Таала ер юзюне, оьзюню малайиклерини арасында: «Мен ер юзюнде бир халифа яратажакъман, мени ишлерими, шариат ишлерими ер юзюнде юрютежек», — деп айтып айтгъан заманда, малайиклер айтгъан деп айта Есибиз Аллагьу Таалагъа, Къуранда эсгериле бу. Есибиз Аллагь, сен ер юзюне йиберермисен алай адамланы, оьзлер къанлар да тёгежек, пасатлыкъ да юрютежек, шулай адамланы йиберип къоярмысан дагъы деп айтып айтды деп айта малайиклер Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таала малайиклеге айтгъан: «Мен билемен сиз билмейген затны», — деп айтып. Ай, мен этеген затны арив гёрсегиз, арив болажакъ деп айтып, Аллагьу Таала англатгъан малайиклеге. Булай деп айтса да, малайиклер оьз ичинде сёйлеген деп айта. Аллагьу Таала ер юзюне йибереген халифадан да биз сыйлы боларбыз. Биз Аллагьгъа къуру тасбигьлер этебиз. Аллагьу Тааланы атын тазалап турабыз. Шюкюр этебиз Аллагьгъа. Бизин йимик сыйлы даражадагъы затны, махлукъатны Аллагьу Таала яратма кюй ёкъ деп оьз ичинде сёйледи деп айта. Шу заманда Аллагьу Таала Адам пайхаммар алайгьиссаламны яратып, Адам пайхаммар бизин биринчи атабыз. Малайиклер бар, инсанлар ёкъ заман. Шу Адам пайхаммарны яратып, гьар тюрлю ер юзюндеги затланы да яратып, яратгъан заманда Аллагьу Таала Адам пайхаммаргъа гьатта гиччи тиш къашыкъгъа ерли, уллу бошгъап, гиччи бошгъап деп, уллусун гиччисине ерли, гиччи къашыкъ, уллу къашыкъ, уллу китап, уллу, гиччи китап деп айтып берип, гьар бир затны, гьар бир затны, оьзю яратгъан чакъы махлукъатланы барысын да атларына уьйретип, сонг малайиклени де чакъырып: «Гьали энни сиз шу затланы гьакъындан магъа хабар беригиз гьали», — деп айтып сорады деп айта. Бу заманда малайиклер мюкюр болуп: «Аллагьым, Есибиз, сени тийишли сыфатлардан тазалайбыз биз. Сен берген илмулар болса тюгюл эсе, биз гьеч билеген затыбыз ёкъ, Аллагь», — деп айтып берип, токътады деп айта. «Гьали энни сен, Адам пайхаммар, сен хабар бер гьали шу затланы гьакъындан», — деп айтып, Аллагьу Таала ер юзюнде кёклени, ерлени гьакъындан сорады деп айта. Бу заманда Адам пайхаммар Аллагьу Таала оьзюгер билдирген илму булан, илму булан, Аллагь билдирген илму булан: «Олай, Есим Аллагь, бу сен яратгъан кёклер, бу сен яратгъан ерлер, бу сен яратгъан арш, бу сен яратгъан курс, бу сен яратгъан къалам, бу сен яратгъан китап, бу сен яратгъан опуракъ», — деп айтып берип, гьарисини атларын малайиклер авзун къысып турагъан заманда, неге тюгюл булагъа уьйретмеген Аллагьу Таала, инсангъа уьйретген. Шо заманда гьарисини гиччисин, уллусуна ерли, шо оьзюню инче ерлерине ерли Адам пайхаммар гьарисини атларын айтып берди деп айта. Шо заманда малайиклер мюкюр болду дей. Аллагьу Таала ер юзюне яратгъан халифасы, ай, Адам пайхаммар оьзюнден сыйлы этип яратды экен. Сыйлы болду не зат булан? Сыйлы болду илму булан. Аллагь берди чи илмуну. Къара, малайиклер, ончакъы да Аллагьгъа асси болмайгъан малайиклер бирини де атын айтып бажармады. Неге тюгюл эсе илму бермеген эди, билим бермеген эди ол затны гьакъындан. Амма Адам пайхаммаргъа буса Аллагьу Таала билим берген эди. Барын да атларын айтып, о ерде Адам пайхаммар илму булан Аллагь берген, озду деп айта, шончакъы да сыйлы малайиклерден. О саялы, къардашларым, инсан сыйлымы, малайиклер сыйлымы деп бола. Озокъда, Аллагьны ёлунда, Аллагьны айтагъанында юрютюп, шайтанны да арекге салып, шайтанны макруларындан, абатларындан арек туруп, сындырып шайтанны, Аллагь айтагъан ёлда юрюйген инсан гьатта малайиклерден де сыйлыдыр деп айта китапларда. Амма оьзюгер Къуранны тюшюрдю буса ва элчи пайхаммарланы да йиберген заманда ону булан да амал этмеген инсан буса, озокъда, малайикден тюгюл эсе, башгъа затлардан да сыйсыздыр деп айта китапда. Саялы, къардашларым, гьаракат этмеге тарыкъбыз. Шулай онгайлыкълар берген заманда Аллагьу Таала бизге яшлар берген сонг, уланлар берген сонг, къызлар бергенден сонг, Аллагьу Таала ола шону бир салып, бир ерге де азгъына маишатлыгъы болагъан ерге салып, ахыратны унутуп къалагъан, арив исламдан дарс береген, гьавайын охутагъан, гюнде уьч керен аш береген, гьавайын турма ери болгъан шулай исламский университет йимик ерлени, къардашларым, бизге унутмагъа ярамайдыр. Гьатта Аллагьу Таала Сулайман пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Муна сагъа дюнья, дюньяда сени халифа этемен, байлыкъ беремен. Сюемсенг, сени пайхаммар, элчи этемен, оьзюнг тангла, о сагъа беремен ихтиярны», — деп айтып айтгъан заманда, Сулайман пайхаммар алайгьиссалам гьакъыллы адамлар да гьакъыллы онг якъны танглай, о чу лап сыйлы пайхаммарлардан бириси Сулайман пайхаммар. Дюньяны танглап къоярмы дагъы, пачалыкъны танглап къоярмы дагъы Сулайман пайхаммар алайгьиссалам? «Аллагьым, мен ахыратны танглайман, мен пайхаммарлыкъны, элчиликни танглайман, дюньяны пачалыгъын тангламайман», — деп айтып берип, пайхаммарлыкъны танглагъан заманда Аллагьу Таала огъар элчиликни де берди деп айта. Аллагьу Таала огъар пайхаммарлыкъны да берди деп айта. Аллагьу Таала огъар дюньягъа пача этди деп айта, ахыратны танглагъан саялы. Шону йимик, къардашларым, дюньяны артындан чабып айланса инсан, дюнья къача. Ахыратны артындан чабып айлангъан чакъы заманны ичинде Аллагьу Таала дюньяны о адамны артындан чапдыра. Дюньяны топлап, дюньяны битдирип, гьа, шу магъа таман болду деп айтып берип токътагъан адамны да гёрмегенбиз. Нече байлыгъы бар буса да, бугюн 1 манат акъчасы бар буса, тангала 2 манат, 3 манат, 5 манат болгъанны сюе. 5 манаты бар буса, 10, 20, 30 манат болгъанны сюе, токътап къалагъан планкасы болмай инсанны дюньяны артындан чаба туруп. Неге тюгюл, шайтан да татли тийдире дюньяны. Амма Аллагьны сюйген адам, илмуну сюйген адам, ахыратны сюйген адам буса, къардашларым, шону Аллагьу Таала оьзюню ёлун тутгъан деп айтып берип, шо адамны артындан дюньяны оьзюню артын чапдырып айландырадыр. Аллагьу Тааланы адатларындандыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп Абу Гьурайрат деген асгьабасы радияллагьу ангьу айта: «من سلك طريقا إلى العلم سلك الله به طريقا إلى الجنة، وإن العالم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في البحر، إن العلماء ورثة الأنبياء». Ким, деп айта, бир илмуну талап этеген, ай, илму охуйгъан ёлгъа багъып тюзленсе, мисал учун, жумагюнлер Къуран охумагъа гелеген жагьил яшлар бар. Бир-бирде аз бола, бир-бирде кёп бола дегенлей. Жумада бир керен жыйылып бола адам. Шо да мутааллим деп санала. Яда буса оьзюню онгайы баргъа уланлары, къызларын алып барып сала исламский университетге. Яда буса бир мадрасагъа Къуран охуйгъан, илму охуйгъан. Ким, деп айта, шо илму охуйгъан мажлис бар ерге, илму береген ерге ким оьзю ёлун тюзлесе, деп айта, ай, шолай ёлгъа гирсе, деп айта. Аллагьу Таала шол адамны женнетге элтеген ёллагъа багъып тюзлер деп айта. Ва алим адам деп айта Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Ол алим адамдан гечмекни тилейдир деп айта кёклени ичиндеги агьлулар да, етти къат ерлени ичиндеги агьлулар да, гьатта денгиздеги балыкълар да. Алим адамлар оьзлер дюр деп айта, алим адамлар пайхаммарланы варислери деп айта. Варис кимдир? Наследниклери, къардашларым. Не затны варис пай булан алгъан? Мисал учун, ата гечинди буса, уланы ондан машини бар буса, машини къала, планы бар буса, планы къала. Уью, акъчасы, бокъчасы бар буса, турагъан оьзюню ожакълары бар буса, шогъар варислик этегенде йимик, сыйлы пайхаммарлар ер юзюнден гетгенден сонг, олагъа варислик этегенлер кимлердир деп айтып соралынгъан заманда, алим адамлардыр, оланы илмусун алып халкъгъа яягъан деп айта. Гьатта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислериндендир эсгерилеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: оьр болгъан Аллагьу Таала да, ону сыйлы болгъан малайиклери де, гьатта хомурсгъалар да, оьзлени уясындагъы, денгиздеги балыкълар да инсанланы яхшылыкъгъа уьйретеген адамлагъа яхшылыкъ ёрап дуалар этедир деп айта. Гечмекни тилейдир, гечедир Аллагьу Таала деп айта, инсанлагъа яхшылыкъ уьйретеген адамлардан деп айта. О саялы, къардашларым, илму булу ёлуна тюшген адам бир заманда да гьёкюнмес. Биз оьрдеги гьадислерде эсгергенде йимик, илмуну Аллагьу Таала айтды, оьзю сюеген адамгъа бережек деп айтып, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Илму билеген адамны Аллагьу Таала ач этмес деди. «Мавтул алими мавтул алами» деп айта китапларда, къардашларым. Бир алим адам оьлюп къалмакълыкъ деп айта, савлай бир алам оьлюп къалмакълыкъ булан тенглидир деп айта. Ойлашып къарагъыз, бир терекни, бир терек емиш береген, алма терек, гьармут терек, башгъа терек, шону оьсдюрюп бир 10 йыл, 20 йыл, 30 йыл, шондан сен пайдаланаман деп айтып берип, нечакъы къуллукъ этмеге тарыкъ? Нечакъы къуллукъ этмеге тарыкъ шо терекге? Шону салкъыны болсун, шону емиши болсун деп айтып берип. Бир адам бир алим алмакъ учун ва халкъгъа пайдасы тиймек учун нечакъы заман илму охуп къоймагъа тарыкъ? Нечакъы заман о адамгъа къуллукъ этилинмеге тарыкъ? Нече сен муаллимни алдында олтурмагъа тарыкъ, нече керен китапгъа бакъмагъа тарыкъ бир адамны бир масъаласын чечмек учун? О саялы, къардашларым, кёп къыйынлыкъ булан, кёп къыйынлыкъ тёгюлюп, кёп адамлар да къуршалып болагъан ишдир. Илмуну индемейине берип къоймайдыр Аллагьу Таала. Ону да багьасы бардыр, къардашларым. Амма илму башындан бир къыйын тийсе де, ахырында буса, къардашларым, алдынга салгъан балдан да жибинлер къыйынлыкъ да болдурагъан, шондан да татли болуп къаладыр, къардашларым. Китапларда шолай эсгериле.